West Karbi ANGLONG Labor Union hin pen patir pi ponsi kedam tang aruni phai isiarni langhan pathua klamalong indeng pli International Labor Day mesen pen talon pon Bharat sadhinlong liako bhararadet arar phan areng kilokatum sai ki paklem aduk kanghoi kachinek kahulu kilit ongajok labor tum pen kachisong pon kisangarni longnang jipu kachisong pen kichok arni lo laswarni ningkarong chipi ponsi nang talon bom wang bom lo Lason thak thaksi ke dam tang aruni phai siarni West Karbi ANGLONG Labor Union hin pen talon dun ada por phai sir ke brachitim apor Labor Union alama ing thur ponsi langhan pathua klampen dongkamukam tovar krong pli ka che togalong an armu chijeng pensi West Karbi ANGLONG Labor Union ajakong chipaklang pensi jaimek pangcheng pon Laso jaimek along West Karbi ANGLONG Labor Union maipu mana pramsa District President Kaboning TP District Secretary Paniram Teron Karbi ANGLONG Labor Union asong atum lapen kapre Labor Union asong kaching hon ara chetong dunsi jaimek mesen pen pachun pon Asi isia kopai kemi ke lalo elitum kedamtang ningkan suri ni ra ingko ningkan seng lo seng de pen api bangke ningkan suri ni ra ingko raisi pensi mede talon chenglo 2021 pen non pinin 2024 lo forun pli indeng pli ke chok lo peni klasi indeng pli ke chok bangke is Karbi ANGLONG atum sitame napache tondon thek matenili is Karbi ANGLONG kedamtang ke seng da mateng pen pini labangso is Karbi ANGLONG lapen West Karbi ANGLONG itum chelang si pini labangso mede mate International Labor Day bangke katalon padopon lo asi klembang fu bang pi don sitame itum chelang si cerap cirisi cirung cerek bang si pini labangso mede bang pachon pon lo dongkamukam pen wiki be Karbi ANGLONG live